uyku apnesi denilince uyku sırasında solurken kişi çökme nedeniyle yeterince oksijenin akciğerlere gitmemesi veya tam tıkanıklık nedeniyle oksijenin durmasıdır. Bir insanın uyku apnesinden muzdarip olması için illa da horlaması gerekmez. Çoğunlukla horlayan hastalarda uyku apnesi olabildiği gibi az horlayan veya hiç horlamayanlarda da uyku apnesi görülebilir. Dolayısıyla horlama ile uyku apnesinin arasında böyle bir ilişki vardır. Ama tıkayıcı uyku apnesi, obstrüktif uyku apnesi dediğimiz kulak burun boğaz hekimlerinin ilgilendiği bölgelerde olan uyku apneleri genellikle horlamaların sonucu ve horlama sırasında veya kişi horladıktan sonra ortaya çıkan uyku apnesidir.